สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแชนแนลของเราอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พาร์ทที่แล้วนะคะ เราได้ไปทราบเรื่องราวบางอย่างในห้องสมุดต้องห้ามมานะคะแล้วก็จะมาบอกศาสตราจารย์โปรเฟสเซอร์ฟิกที่คลาสรูมดูซิว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราวิ่งไปวิ่งมาทำไมโอเคไปเลยเราต้องขึ้นไปบอกศาสตราจารย์ที่ในห้องเอาละค่ะอาจารย์อุ๊ย You cannot be serious. Goblins working with ก็ Rookwood บีนทำงานกับลูก makes วูด no งั้นเหรอ sense. It is rather unorthodox, to say the least. ใครอะ Orthodox. It's inconceivable. It's Fig. You have a visitor. I'll คุ see ณ what มี I คน can มา find หา out. นะฟิก Professor Sharp I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. หนู It ไป was a ห้อง book สมุด we ต้อง were ห้ามมาแล้ว after. ค่ะอาจารย์เขาคนนั้นคือใครอ่ะเขามาหา Professor Fig อ่ะเรายังไม่ได้เรียนกับอาจารย์ชาร์ปนะคะไม่รู้ว่าเขาสอนวิชาอะไร What? ฮะ Wait. เดี๋ยว You ก่อนนะ accessed the restricted เธอเข้า section? ไปใน But ส่วนต้อง how? ห้ามเหรอยังไง Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section, as it appeared on the map. I want to hear เจอหนัง everything. สือค่ะอาจารย์ First, let's have a look. ขอดูหนังสือหน่อย อาจารย์คือ อาจารย์ลูกดีลูกล้นมากค่ะ Oh dear. มีหน้าที่ Some หา of ย these ไป pages seem to be missing. อาจจะมีบางคนมา It เจอหนัง appears สือก่อนเรา someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. ทำไมมันถึงมาอยู่ I think I know, ที่ sir. ใต้ฮอกวอตส์ I saw two more memories where I ฉัน found เห็น the ความ book. ทรงจำสองอย่าง Another ค่ะ pensive, Godric's อ่างเป็ heart. นซิปอีก The อ่าง man ห we นึ่ง saw เหรอ before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? In the second, they were talking to a student who started as a 5th อีกเม year. มโมรีหนึ่งก็คือ Like พูด I ถึง did. นักเรียนที่ She could see traces of magic มาเรียนปี too. 5เหมือนฉันค่ะ What อา are จารย์ those memories? เป็นความทรงจำของใครกัน Perhaps this book will บาง explain. ทีหนังสืออาจ Now จะ I'll have to take it อ with ธิ me บาย to ให้เรา London. รู้ได้ The headmaster has ฉัน insisted ต้อง that ไป I ที่ speak ลอนด directly อน to the minister about George's death. โอเค I have to take ไปลอนดอน The Headmaster has said that คือต้องไปพูดไปให้ความกับกระทรวงเรื่องที่จอร์จตายนะคะ อาจารย์จะบอกอะไรเขา What คะ will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. โอเคค่ะอาจารย์ I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. โอเค Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. โอเคจ้า คืออาจารย์เขาจะไม่อยู่ที่ฮอกวอตส์นะคะ เขาจะไปลอนดอน ระหว่างนี้ New Quest Available ต้อง read mail It's time to prove your dueling mettle and see if we've a new school champion. Meet me at the usual place for the final round of crossed wands. โอเค Also, the training dummy is still available. เหมือนจะต้องไปหาลูเคน Meet me in Lower Hogsfield as soon as possible. I would like to talk to you about Rookwood and Harlow, and it might be best to do so outside of the castle.
โอเคก็ไปหาเนตตี้อีกคนหนึ่ง to meet her at lower Hogfield โอเคจ้าต้องไปหา2 คนนะคะ Professor Fig and Weasley have asked that I teach you an additional defensive spell. โอเค Please complete the ศาส assignments ตรา I จารย์ have given you, เฮกแอด and then ก็ proceed to เนี่ย see บางอย่าง me จะ in สอน my เราเหมือนกัน classroom. หลายสิ่งว่ะหลายสิ่งมากค่ะดิฉันไม่รู้จะไปตรงไหนก่อน อันนี้ใครอันนี้เควสเนี่ยนะคะ Herbology Class ไปก่อนไหมจอยเควสโอเคเราวาร์ปมาที่ห้องสมุดตึ้งน่าจะใกล้ที่สุดกับแท็กไปแล้วค่ะใกล้ที่สุดที่จะไปเขาเรียกว่าอะไรอะเรือนกระจกเหรอแล้วออกนี่โอเคมีหนังสือบินให้เก็บไหมจ๊ะไม่มี Herbology Class นะคะมาแล้วอย่างนี้ล่ะค่ะโอเคอุ้ยเดี๋ยวเข้านี่เหรอโอเคว้าวมีฟูลเฟรมอยู่ตรงนี้วิต้นอะไรอะเก็บได้ไหมเก็บได้อุ้ยเสียงอะไรกอกแกกยังเข้าไม่ได้หรออุ้ยตกน้ำเฉยอุ้ยมีนกอยู่ในสวยงามมากเราจุ่มได้ไหมคะอุ้ยทำไมมันจุ่มลงไปแบบนั้นโอเคเป็นการพิสูจน์ว่า Hogwarts Legacy ว่ายน้ำได้นะคะโอเคเข้านี่ใช่ไหมอาจารย์คะหนูมาแล้วค่ะหนูมาแล้วค่ะอาจารย์ดิฉันว่าดิฉันเห็นอะไรไงเก็บหมดค่ะดิฉันเก็บหมดช่องของดิฉันก็คือเต็มไปรอบนึงแล้วนะคะดิฉันไปเคลียร์มาโอเคตรงนี้ขึ้นได้อีกเหรอคะก็คือเมื่อกี้หรือเปล่าไม่แน่ใจลงไปดีกว่าเอาลงทางนู้นโอเคลงนะคะเริ่มคลาสกับอาจารย์อุ๊ยเอ็กซิบาสเตียนมันโดนกักบริเวณไม่ใช่หรอสวัสดีค่ะอาจารย์กาลิดีใจที่เจอเธออีกครั้งนะคะเลโนราเหรอ A little treat for your auntie ของเล็กๆน้อยๆจ้ะจากคุณป้าสวัสดีจ้า Class, please welcome the newest rose in our garden ต้อนรับนักเรียนใหม่สู่สวนของเรา We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacular than the bouncing bulb. Now then, เราลืมแชร์ today ภาพ we will อา be จารย์นี่หว่า acquainting ourselves with the mellifluous Chàoภาพอาจารย์ tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we?
First, let's protect our ears. ไอ้ใส่ที่อุดหู Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm ต้น tug. มันดริกที่อยู่ในเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์ที่มันจะร้องแบบหูแตกดิฉันต้องดึงใช่ไหมคะโอ้โหก็คือเบอร์นั้น Place your mandrake in the new ใส่ลงไปในกระถางใหม่เลยคุณพี่ดิฉันโอเคเพอร์เฟกต์มากจ้ะแชร์ภาพน้องหน่อย The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket. เหมือนห่มผ้าให้กับรากของน้องแมนดริก Reparo. รีแพโรนะคะซ่อมน่าจะซ่อมบ่อยอยู่เหมือนกัน I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right ต้น then. ของเธอเหมือนจะโตเต็มที่ Splendid work, everyone. อุ้ยฉันแชร์ไม่ทัน Now for our next task. Talk we'll be to planting River Disney Garlic. at our potting Okay. tables. You อา can จาร all ย์คะ get started. เรียนเสร็จแล้วเหรอคะ and เนี่ย have a brief word with our new student. ศาสตราจารย์มีอะไรให้หนูวิคนนี้คือใครอ่ะคุยได้เหรอ Hippogriffs like not. Did you know that you can use the mandrake to defend yourself? Why, the very idea. โอเคใช้แมนเด็กต่อสู้ได้เหรอเก็บให้หมดเจอโน้ตคุยกับอาจารย์เดี๋ยวนะมีอีกคนอุ้ยคนนี้เพื่อนเราที่อยู่บ้านเดียวกับเรา The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. โอเคขอบคุณจ้ะอย่าโดนกินนะจ๊ะไปยืนตรงนั้นคุยกับใครอ่ะคนนี้บ้านฮัฟเฟิลพับ I do wonder about Professor Fig. He's hardly ever in his classroom. Most strange. โปรเฟสเซอร์ฟิกไม่ค่อยอยู่ที่คลาสรูมนะคะเพราะว่าเขาไปลอนดอนจ้ะใช่ไหมเขาไปคุยกับกระทรวงเรื่องของคุณจอร์จทอกับอาจารย์ Yes, Professor? ค่ะอาจารย์ Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult เธอ to get a grasp ทำดีมาก of. เลยนะครั้งแรกที่ทำกับแมนดริกฉันเกือบจะหูหนวกแล้วค่ะอาจารย์ I nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. ขอดูเม I ล็ดเธอ already หน่อย have some, Professor. หนูมี Picked them up มา in นิดหน่อยค่ะ Hogsmeade. อาจารย์ You เอามา visited จาก the ฮอก magic มีด mead. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. โอเคค่ะ Let's see how to balance my star thistle ปลูก arrangement. ที่ If it's fancy potting or table roses. ใน potting table เราอยู่นู้นปลูกเมล็ดเดจานี่นะคะดิฉันไม่รู้ว่าภาษาไทยมันคืออะไร Dittany's restorative properties make it a vital ingredient in potting the table Wiggenweld unlock โอ potion, เคจ้ะ as you all should know from Professor Sharp's class. เรียบร้อยอีก9 นาที 58 วิมันจะโตนะคะ Wiggenweld potion Destiny seed โอเคค่ะอีก9 นาทีหนูจะกลับมา Well done! Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. คือ Professor Sharp Let's ใช่ say ไหม we ที่เป็นวิชาปริญ branch ญา out. Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, Phoebe. and mind your fingers. They do bite. มันกัดนะจ๊ะไปหา
Leader Privet นะคะเพื่อนเราจะโดนกินหรือเปล่าใช่ไหมระวังตัวด้วยนะ Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm อ๋อ Leander. คนนี้เหรอ I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But your lead. เธอนำไปนะทำไมต้องให้เรานำวะในเมื่อเขา Nice รู้ work ทาง in defense against the dark arts, by the way. โอเค Excuse me? ไป Your จ้ะ duel with Sebastian. เป็นบ้าน And he's อะไร good. นะบ้าน Thinks กริฟฟิน he's ดอร์ really good. But you outright slaughtered him. It was brilliant. Oh, คือการต่อสู้ของเรากับเซบาสเตียนก็คือเป็นเรื่องลือในฮอกวอตส์เลยหรอแสดงว่าเซบาสเตียนคือเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งปะ Grab a few of those ใช่นี้ cabbages. Just ชอม mind your ปิ้ง fingers. I เป็น almost ก lost รั a ม thumb once. Don't นี่ worry. มันกัด Nurse ปะ Bailey น่ะ put it back on. ฉันว่ามันกัดนะคะ Trust me. You do not. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it. They'll do the rest. เก็บโจมตียังไงอะ Tap and 2 point the 2 view on the side โอเค Tap ทำยังไงอาจารย์ฉันไม่เป็นจ้ะอ๋อ select แล้วก็แท็บแค่เนี้ย Look at that. อุ้ย They'll chomp on anything they can get there. คุณพี่รุนแรงอยู่เด้อ Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the D-gnome. คือเวลาใช้ but they จริง left ฉัน her จะใช้ honking ทันหรือเป daffodils ล่า in tatters. เก็บไงอะเก็บคืนไม่ได้ Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. โอเคที่ฉันอ่านไม่ทันนะคะเมื่อกี้นี่ละกัน I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too. Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. โอเคกลับไปที่คลาส Take your time. I'll see you back in class. โอเคจ้ะอุ๊ยทำลายตัวเอง มีอะไรให้เก็บแถวนี้หรือเปล่าอุ้ย Revelio. ใช่ไหมแบบแวบเก็บไปด้วยนะคะไอ้วิกเกนเวลเวอร์ชันเรามันเสร็จหรือยังอะ And with that helpful reminder as to why we อีก should 5 นาที always wear our dragon hide gloves, I shall end our lesson เมื่อ here. กี้เหมือนคุยกับคนนี้ได้ Sorry, Mr. Clopton. I should think Professor Garlick would be more careful with her mandrakes. บอกให้อาจารย์ระวังหน่อยเกี่ยวกับแมนดริก I attended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks ไม่เห็น or ร่องรอย missing การกัดนะ digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm ดิฉันอยาก glad. ที่จะเรียนมากกว่านี้ Herbology ค่ะ is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Huh. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. แวะ I มา so คุยบ้าง enjoy นะ checking in with my new students. ฉันชอบที่จะคุยกับนักเรียนใหม่ๆ โอเคเวทคอมพิวเทอร์บูโลจีนะคะ Hope those mandrakes are really relishing their new เรียนหน้านี่ไงคนนี้ไงที่ป้าเขาเขียน Hello, Lenora. Could you remind me what's so special about that empty painting? It's not necessarily special, as far as I can tell. It's some sort of puzzle that I'm trying to คน work ที่เขา out. พูดเกี่ยวกับ Have a ภาพ look ที่มัน if you หาย have a ไปในฮอก mind. วอตส์
Perhaps you can spot a clue that I've missed. โอเคคือเราเหมือนจะเจอผีเสื้อที่มันหายไปแต่เราไม่รู้ว่าเราจะเก็บมันมายังไงนะคะ How nice to see you, my young friend. โอเคเรามาถึงที่ขับการต่อสู้แล้วนะคะต้องไปคุยกับลูแคนFinal round ฝึกกับดัม Hello, มี่ Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? ready จ้า That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. โอเคแซดหรออ๋อไม่ใช่โอเคแล้วคือยังไงต่ออ๋อ Excellent form. แต่เวลาสู้จริงคือจำไม่ได้ค่ะบอกเลยอุ๊ยมันคูลดาวน์คูลดาวน์ไฟก็คือนานมากโอเค Good one. สำเร็จ Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. น้องเขินนะคะ Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. โอเคเควสคอมพลีทสเปลคอมบิเนชันแพคทิส2นะคะขอโทษด้วยค่ะพอดีกำลังจะสายโอเคมาแล้วจ้า Promotion class. I bet he knows more than he's letting on about the Goblin Rebellion. Revelio. อันนี้ห้องอาจารย์หยิบให้หมดอ่านเบอร์กินกับเบอร์กิสคือใครอ่ะวิชาปรุงยา F begin ผู้เซบาสเตียน Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. มันช่วยได้บาง Points for Ravenclaw. แค่บางอย่าง Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. โอ้โหอาจารย์
อาจารย์ไม่เหมือนสนีปในฮอกวอตส์เลยนะคะดูแตกต่างกัน Use a strong, even motion when crushing your ingredients. หมุนไง Circle crush ingredient บด Please be meticulous when adding powder to your potions. น้องผมจุ่ม One หรือ errant เปล่า sneeze could be disastrous. ใส่ไปเลยนะหยดน้ำปลาสักนิดหน่อยโอ้คนสเตอร์คนนะจ๊ะโอเคชิมไหมไม่ชิมอุ้ย I see most of you have not forgotten how to stir. ฉันรู้ว่าบางคนลืมคนนะ Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time around. โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์ Professor Sharp said that Wiggenweld potion can treat injuries. Hope I never need it. Ash correct Ash winner แล้วก็ Dark Mongel fur ขนของ My parents considered keeping me home from school this year after the rumors of a goblin ก็จะเจอคน rebellion. นี้อีกเหรอกับเซบาสเตียน My Wiggenweld potion's utter rubbish. Wish I could just replace it with one from J. Pippin's. อ๋อบ้านซิลิทิริน Don't fret if you run out of ingredients. I simply grow most of what I need. ให้ฉันเหรอไม่ให้ทำเพิ่มได้ไหมอะทำเพิ่มดิฉันอยากทำเพิ่มอะค่ะบางทีของดิฉันไม่พอ Should you chop the dittany or crush it? The wrong answer could result in the unfortunate. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? ใช่จ้ะถูกแล้ว He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Gareth Weasley เหรอคุณเป็นญาติกับศาสตราจารย์ Are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be คืออยู่ everywhere. กริฟฟินดอร์มาตั้งแต่รุ่น Anyone บรร with พ a บุรุษ troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. หยิบให้หน่อยได้เลย I'll get you ไว้ the ใจเรา Fwooper ได้ feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the โอเค feather. ได้คือเราไปไหนต่อ A well-prepared wizard always has a few. นี่ไงหยิบไข่ เปอร์ขนอีกหนึ่งอย่างของกราเลตวิสลีย์นะคะโอเครีเทิร์นกราเลตได้อยู่ไหนฉันเอามาให้แล้ว Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you. This is going to take a moment to brew.
You should get back to brewing your Juris potion, and I'll tell you when this concoction's finished. นายอย่าทำพังนะ Proficiency in potions are two อา things จารย์ that คะหนู cannot เจอ be อะไรบาง rushed. อย่างเก็บได้ไหมเก็บแล้วค่ะโอเคให้ใส่นี่ไงเราจะใส่ส่วนผสมยังไงโอเคใส่ไปแล้ว128 วิคนไหมไม่ต้องคนเหรอนี่คนไม่คนแล้วเหรอคนแค่ครั้งเดียวพริกโอเคเราทำวิกเกอร์เวลเพิ่มไม่ได้นะคะเราไม่มี6 กรัมจุยเก็บได้ที่ไหนอะโอเคค่ะ And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. We get it. Dragon tongue. What happened? Well done, Gareth. ดีมากเลยการิด What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me กลับ as ไปหา well. อาจารย์เพราะว่าเราทำเสร็จแล้ว I brewed an Edurus potion, as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. อาจารย์หนูแค่ I'm sorry, Professor. I was merely trying to help a เขาฝาก friend. หยิบอะค่ะ Taking หนูก็เลยหยิบมา responsibility ให้ for one's actions does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. เชิญ As for the น่า work จะ you รู้ did ว่า today นี่ at your จะเป็น own บทเรียน cauldron, ให้กับเธ I อ will นะ say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. โอเคขอบคุณค่ะอาจารย์คอมพีทไป1เหมือนจะเหลือวิล็อกแล้วอะอาจารย์ล็อกเหมือนจะเหลืออีก1เควสของเนตตี้นะคะ How nice to see you, my young friend. เอ๊ะอยู่ไหนวะอยู่นี่ This looks intriguing. ไปต่อไกลมาก ใครอ่ะ ใครวะ นี่เป็นทะเลสาบ เขามารอไปไหนอะรอขึ้นเรือหรือเปล่า เนตตี้อยู่ตรงนี้ It is good to see you, my friend. ดีใจที่ได้เจอนะคุยเลย Hello, Natty. How are you? เป็นยังไงบ้าง I'm well, thank you. I was there, and I saw what happened with Rookwood and Harlow at the Three Broomsticks. I have been worried about you. I'm all right ร้าน at ไม้ the กวาด moment. 3 อัน If you don't mind my asking, why were they looking for you? บอกไหมบอก
บอกไว้ก็ได้นะคะ They want something that Professor Fig and I found at Gringotts. มีบางอย่างที่ฉันไปเจอที่ Gringotts? Just before we came to Hogwarts. In fact, it's why I was late to the sorting ceremony. A portkey brought us there after the dragon attacked our carriage. What on earth? There's one more thing. It's a bit odd, if I'm honest. Professor Fig says I have a rare connection to a powerful form of ancient magic. Professor Fig เชื่อว่า What ฉัน does that mean? I'm still learning, but I can see traces of it. And I've cast magic I can't otherwise explain. I know that's a lot to absorb. It is. And I will have more questions. For now, it is safe to say that Rookwood and Harlow are a threat to both of us. To all of us. Which is why I wanted to speak to you. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Mattibillyland. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. เนตตี้กับคุณแม่ย้ายมาที่นี่นะคะใช่ค่ะสู้มันค่ะ Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations. Taking him down would cripple Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right. But how? I am going to watch and listen, find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. ขอบคุณมากนะตี้ You can't beg your pardon. How dare you threaten me? นัตตี้ไปนะคะเกิดอะไรขึ้นที่นี่เควสคอมบีทนัตตี้ก็คือมีประเด็นกับลูกวูดเหมือนกันใครอะเอลบอก I never thought Ranrock's loyalists would go this far. ดิฉันไม่กล้าคุยกับใครเลยค่ะเดี๋ยวเดอะสเตรนเจอร์เขาขายอะไรอะดิฉันซื้อของได้ไหมคะ Hello, sir. What do you sell here? Hello, I'm Jalal Semi, and this is my potion shop. I can answer any questions you have about the town. มี What do you have for sale? มีอะไรขายไหมคะ What can I help you with today? ดิฉันต้องการอันนี้ค่ะบอกเลย Ah, yes, a wonderful choice. ขออีกสักหนึ่งหมดแล้วเหรอ Maximum Portion Increase Spell Damage อันนี้อีกไหมอีกสักยังละกันยัง I hope to see you again ขอบคุณ sometime. ค่ะน่าจะเป็นพวกแถวนี้ก็คือขายของเถื่อนกันหรือเปล่าใช่ไหม I never thought Ranrock's loyalists would go this far. คุณพี่เดี๋ยวจะขายของกับคุณพี่ได้ไหมคะ Hello, Mr. Semi. What can I do for you? ไม่ได้หรอ What do you have for sale? What can I help you with today? นี่ไงเราขายของกับเขาได้ผ้าคลุมไหม I'll have no trouble selling this. ช่องเราเต็ม โอเค I hope to see you again sometime. ช่องเราเต็มนะคะเราจะไปเก็บสิ่งนั้น I never thought Ranrock's loyalists would วิ go ได้หมว this ก far. ขอลองใส่หน่อยจ้ะวิ
น้องใส่หมวกใส่หมวกไปแล้วค่ะ Wonder who lives here. Revelio. โอ้ยมีหีบเต็มเลยแต่มันอยู่ในบ้านปะหีบมันอยู่ในบ้านอะไปช่วยคนแปลกหน้านะคะอุ๊ยเห็นอะไรแบบมันมืดแล้วอะไม่ใช่คนนี้หรอเป็นอีกคนหนึ่งพวกเรามาทำอะไรลับๆใครอะ I've no idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. Nora Tedwell. Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. A student? You can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. ปล่อยเธอไปซะ Play like that, do you? Try dodging this lot. ช่วยมันค่ะคุณพี่เราต้องช่วยกันโอเควิชิด I'll watch the light go out of your eyes. อุ้ย my god calling obsession you feel guy happy update new enemy oh my god We can hold them off. I'm not going anywhere with you. What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ Speak to stranger เป็นไรไหมคะ Are you all right? I am, thanks in no small part to your excellent defensive skills. Care to tell me why 2 Ashwinders were ready to dispatch me to get to you? Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists, his little cronies. They seemed quite keen on you. It's a long story. เรื่องมันยาวค่ะ Thank you for your แต่ว่า help. ขอบคุณที่ช่วยค่ะ Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. You mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin, gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff, brilliant potioneer, has her own shop in Knockturn Alley. She's a travelling vendor. Here's what's going on in the Highlands before I do. โอเคค่ะ You're a researcher. Nora Treadwell at your service, historian and archaeologist เป็นนักประวัติศาสตร์ specialising in Merlin's work and life. โอเค I thought that Merlin and the tales about King Arthur's court were mere myth. Mere myth? You're lucky Sir Cadogan didn't hear you. Chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures?
These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the trials. Well then, I'll let you in on a little secret. จะบอก No ความ one ลับ has yet ให้สัก managed นิ to ดนึง figure นะ out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. โอเค I ค่ะ brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over เหมือ there นจะ by my มี tent. ปริศนาเควสใหม่อุ๊ยเราได้กล่อง This trunk? กล่องนี้นะคะ Yes, take plenty, even if you already have some. เปิด I have the Mallowsweet. โอเคเมโรสวีเป็นใบอะไรซัมติงนะคะที่ใช้ในการทำเข้าได้ไหมคะเข้าไม่ได้ Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swirl, and we'll see what happens. ให้วางใบบนโซฟเส้นทางของเมอร์ลินเหรออ๋อนี่ไงตรงนี้เหมือนจะใช้ใบเมโรสวีทวางกด F อุ๊ยเธอเห็นนั่นหรือเปล่า What should I do now? ทำอะไรต่อคะ This is uncharted territory. I am curious about these pyres. ทำยังไงต่ออะนู่นเนาะจุดไฟหรือเปล่าจุดไฟ Incendio. ไม่ใช่เอคิโอคุณพี่จะต้องทำไงต่อConjuring fire might work. These are pyres after all. Conjuring fire. Incendio. ก็ยังไงอ่ะมันมี1 2 3มี3อันอยู่ตรงนี้คุณป้ามันต้องทำยังไงอ่ะคือต้องจุดแบบเร็วๆทุกอันเหรอIncendio. โอเคโอ้นานมากYes, how beautiful! What a day! I can hardly believe it. แล้วคือยังไงอ่ะคุณป้านี่อ่ะคุณเขาชื่อนอร่าเทดวิว I take it we can call that a success. We can indeed. However, I now have even more questions. How does it work?
I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallowsweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. ดีใจจริงๆที่ได้เจอเธอนะจ๊ะ Now I've got what I needed. I shall return แล้ว to คือ the safety เรา of ได้อะไร my จากอันนี้ notes อะ and books. Tale of Merlin Different challenge offer different เอาคุณป้าไปเลยคุณป้าไปเลยนะคะไม่รอกันเลย Greetings. I คุณ understand you're เกอ quite ร์ the โบ enterprising โอ young ลิเวนเดอร์ Ravenclaw. Professor Fig tells me you found a long-lost book for him. I'd like to talk to you about it. อุ้ยคุณโอลิเวนเดอร์เขารู้อะไรซัมติงเขารู้อะไรซัมติงนะคะเราจะไปหาคุณน้องที่อยู่ตรงนั้นก่อนว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ทำอะไรจ๊ะเกรซพินสเมดี้เหรอ Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? โอเคดำลงไปหาแอสโทเรฟดำลงไปใช่ไหม Incendio ไปเลยจ้ะจุ่มทำไมเราต้องมาดำแบบเพสชุดก็คือดำยังไงอะทำไมที่ฉันจะต้องมาดำอะไรตอนกลางคืนแบบนี้ด้วยน้องเอาตรงนี้มันตื่นเหรอโอ้โหน่าสงสารวะหรือไม่ทำดีหรือไงก็ต้องทำนะอุ้ยมันจะมีตัวอะไรไหมอะมันจะมีตัวอะไรไหมคือใช้คาถาไม่ด้วยใช้คาถาไม่ได้อะในน้ำ This must be where the Pinch Smedley family astrolabe is. น่ากลัวว่ะอะไรดำอุ้ยอะไรดำผุดดำว่ายอยู่ตรงเนี้ยโอ้ my god เจอถุงมือแล้วมันใช่ไหมอะทำไมเขาไม่ใช้เรือวะอ๋อมันต้องดำอุ้ยน่ากลัวมากฟูนะคะดำลงไปอีกใช่ไหมมันเป็นของเฮ้ยนี่คืออยู่ลึกดำมากลางเธอให้ฉันมาทำอะไรที่นี่เธอให้เด็กน้อยตัวเล็กๆมาดำน้ำอยู่กลางทะเลสาบอย่างนั้นโอเคเราเจอแล้วค่ะ I should let Grace know that I found her family astrolabe. คือน่ากลัวว่ะรีบเลยว่ายกลับจ้วงน่ากลัวมากทะเลสาบตอนกลางคืนเนี่ยฉันกลับมาแล้วจ้ะเธอให้ฉันไปดำหุดดำว่ายอยู่กลางแม่น้ำใช่ไหมฮะตายซะเอาไป Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? เอาไปเลย I did. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive. A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. เด็กซีทีรีนี่คือเป็นแบบนี้ทุกคนหรือเปล่า You certainly have a knack for finding treasure. ได้หน้ากากมาหนึ่งถ้าไม่ถือว่าเป็นเควสฉันจะไม่ช่วยหรอกนะ ต่อไปมีเควสเหมือนเราต้องไปหาโอลิเวนเดอร์ใช่ไหม